twongeye kubasuhuza no kubashimira mwe mukomeje gukunda no gukurikira ibiganiro tubategurira umunsi ku munsi. Muhawe ikaze nanone kuri YouTube channel yacu umubyeyi nyawe. Uyu munsi twongeye dukora ubushakashatsi maze tubategurira andi mazina meza, amazina y'abana b'abahungu. Ni amazina meza cyane kandi agezweho, ni amazina birajyanye. Ntizimbye mu magambo, ni munyemerere nyabagezeho. Ku mwanya wa mbere mu mazina twabateguriye turasanga izina Rugamba Deonte. Izina Rugamba ni izina ry'Ikinyarwanda, naho izina Deonte ni izina rikomoka mu Bwongereza ndetse rigakomoka no muri Ireland, rikaba risobanura ngo utunganye. Ku mwanya wa kabiri mu mazina nabateguriye turasanga izina Cyusa Dex. Izina Cyusa ni izina ry'Ikinyarwanda, naho izina Dex ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rikomoka mu rurimi rw'Ikilatini, rikaba risobanura ngo umuhanga. Ku mwanya wa gatatu turasanga izina Manzi Jedi. Izina Manzi ni izina ry'Ikinyarwanda, naho izina Jedi ni izina rikomoka mu Baheburayo, risobanura ngo intwari ikomeye. Ku mwanya wa kane turasanga izina Irabikoze David. Izina Irabikoze ni izina ry'Ikinyarwanda, naho izina David ni izina rikomoka mu Gifaransa, rikaba nanone rikomoka no mu Cyongereza, rikaba risobanura ngo ibiryohereye. Ku mwanya wa gatanu turasanga izina Gitego Malo. Izina Gitego ni izina ry'Ikinyarwanda, naho izina Malo ni izina rikomoka mu Kiyapani, rikaba nanone rishobora gukomoka muri Afurika, rikaba risobanura ngo uw'agaciro. Ku mwanya wa gatandatu turahasanga izina Rwibutso Dante. Izina Rwibutso ni izina ry'Ikinyarwanda, naho izina Dante ni izina rikomoka mu Bataliyani, risobanura ngo kwihangana. Nkomeje ku mwanya wa karindwi turahasanga izina Ngabo Dika. Izina Ngabo ni izina ry'Ikinyarwanda, naho izina Dika ni izina rikomoka mu Bugiriki, risobanuye ngo ubuhanga. Ku mwanya wa munani turahasanga izina Nshuti Dale. Izina Nshuti ni izina ry'Ikinyarwanda, naho izina Dale ni izina rikomoka mu Budage, rikaba rikomoka ku izina Della, rikaba risobanura ngo umunyacyubahiro. Ku mwanya wa 9 turahasanga izina Imfura Malo. Izina Imfura ni izina ry'Ikinyarwanda, naho izina Malo naryo ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikomoka Hawaii, risobanura ngo umutsinzi. Ku mwanya wa 10 turahasanga izina Mihigo Kavani. Izina Mihigo ni izina ry'Ikinyarwanda, naho izina Kavani ni izina rikomoka mu Bugiriki ndetse rishobora no gukomoka mu rurimi rw'Icyongereza, rikaba risobanura ngo umuhungu mwiza. Ku mwanya wa 11 turahasanga izina Gitego Miva. Izina Gitego ni izina ry'Ikinyarwanda, naho izina Mivan ni izina rikomoka mu Buhinde, risobanura ngo umucyo. Ku mwanya wa 12 turahasanga izina Imena KG. Izina Imena ni izina ry'Ikinyarwanda, naho izina KG ni izina naryo rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rikomoka mu Buyapani, rikaba risobanura ngo utegekana ubushishozi. Ku mwanya wa 13 turahasanga izina Lamba Edwin. Izina Lamba ni izina ry'Ikinyarwanda, naho izina Edwin ni izina rikomoka mu Bwongereza, rikaba risobanura ngo inshuti y'umugisha. Nkomeje ku mwanya wa 14 turasanga izina Ntsinzi Santos. Izina Ntsinzi ni izina ry'Ikinyarwanda, naho izina Santos ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rikomoka mu Kilatini, rikaba risobanura ngo abantu bera cyangwa se abatagatifu. Ku mwanya wa 15 turasanga izina Iransubije Tevan. Izina Iransubije ni izina ry'Ikinyarwanda, naho izina Tevan ni izina rikomoka muri Amerika,
ndetse rishobora no gukomoka muri Ireland rikaba risobanura ngo umuhungu mwiza. Ku mwanya wa 16 turahasanga izina Berwa Berne. Izina Berwa ni izina ry'ikinyarwanda, naho izina Berne ni izina rikomoka mu Bugiriki ndetse rikaba rikomoka no mu Budage, rikaba risobanura ngo umutsinzi. Nkomeje ku mwanya wa 17 turasanga izina Nziza Andino. Izina Nziza ni izina ry'ikinyarwanda, naho izina Andino ni izina rikomoka muri Espagne, rikaba risobanura ngo Imana itanga. Nkomeje ku mwanya wa 18 turasanga izina Manzi Elijah. Izina Manzi ni izina ry'ikinyarwanda, naho izina Elijah ni izina rikomoka mu Buheburayo, rikaba risobanura ngo Imana ni nyagasani wanjye. Ku mwanya wa 19 turasanga izina Ikuzo Jaren. Izina Ikuzo ni izina ry'ikinyarwanda, naho izina Jaren ni izina rikomoka muri Amerika ndetse rishobora no gukomoka mu rurimi rw'icyongereza, rikaba risobanura ngo umutuzo. Ku mwanya wa 20 turasanga izina Sangwa Keone. Izina Sangwa ni izina ry'ikinyarwanda, naho izina Keone ndaryo ni izina ry'umwana w'umuhungu, rikaba rikomoka muri Koreya, rikaba risobanura ngo gukomera. Nkomeje ku mwanya wa 21 turasanga izina Rugwiro Divar. Izina Rugwiro ni izina ry'ikinyarwanda, naho izina Divar ni izina rikomoka mu Buhinde, rikaba risobanura ngo uwera cyangwa se utunganye. Ku mwanya wa 23 turasanga izina Intumwa Nori. Izina Intumwa ni izina ry'ikinyarwanda, naho izina Nori ni izina rikomoka mu Balatini ndetse rikaba rikomoka no mu Bagiriki, rikaba risobanura ngo amahoro. Nkomeje ku mwanya wa 24 turasanga izina Imfura de John. Izina Imfura ni izina ry'ikinyarwanda, naho izina de John ni izina rikomoka muri Amerika ndetse rikaba rikomoka no mu Buheburayo, rikaba risobanura ngo uwagiriwe impuhwe. Nkomeje ku mwanya wa 25 n'abanyuma amazina twabateguriye kuri uyu munsi turasanga izina Nshuti Jedi. Izina Nshuti ni izina ry'ikinyarwanda, naho izina Jedi ni izina ry'umwana w'umuhungu rikomoka mu Buheburayo, risobanura ngo intwari ikomeye. Nimunyemerere mbashimire mwe mwabanye nanjye muri iki kiganiro, mbibutsa gukora subscribe kuri mwe mutarayikora kugira ngo ibiganiro byacu by'ubutaha ntibizabacike. Ntimwibagirwe no gukora comment, nimutwandikire ese mu kiganiro cy'ubutaha nahe mazina twabasobanurira. Mwakoze cyane kubana natwe. Ciao ciao, turabakunda cyane.